Hej, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zajmiemy się najmniejszym minivanem należącym do Opla, a mianowicie modelem jakim jest Meriva. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszy egzemplarz pochodzi z 2008 roku. Jest to pierwsza generacja, która została zaprezentowana w 2002 roku podczas targów motoryzacyjnych w Paryżu. W hiszpańskiej Saragossie była ona produkowana do 2010 roku. Gdybyśmy spojrzeli na Merivę pod kątem wielkości, to zostałaby ona umieszczona pomiędzy Oplem Agilą a Oplem Zafirą. I właśnie dzięki dużej sprzedaży Zafiry producenci pomyśleli sobie, dlaczego by nie wprowadzić drugiego minivana, tylko o mniejszych gabarytach. I tak właśnie zrobili. W Merivie zastosowano system FlexSpace, dzięki któremu możemy przesuwać i składać siedzenia, przez co przestrzeń bagażowa może być o wiele większa i zupełnie płaska. Producenci bazowali tutaj na tej samej płycie podłogowej występującej w Corsie C. W 2005 roku zaprezentowano model po faceliftingu. Między innymi zmieniono atrapę chłodnicy, tylne lampy, klapę bagażnika oraz przedni zderzak. W Wielkiej Brytanii Meriva znana jest jako model Vauxhall Meriva, a w Ameryce Południowej jako Chevrolet Meriva. Do jego konkurencji należy Citroën C3 Picasso, Honda Jazz, Ford Fusion czy Renault Modus. Ceny w tym roczniku wahają się od 11 do 19 tysięcy złotych. Pod maską pracuje benzynowa jednostka 1.4 Twinport EcoFlex o mocy 90 koni. Jak na Opla przystało, w ofercie mamy szeroki wachlarz silnikowy. Jeśli chodzi o silniki benzynowe, to mamy tutaj 6 wersji, od 87 konnych do nawet 180 konnych OPC. Natomiast z diesli to mamy 4 wersje o mocy od 75 do 125 koni. Jednostka 1.4 wraz ze 105-konną wersją 1.6 są najlepszymi silnikami oferowanymi przez producenta. Spalanie wynosi około 6,8 litra na 100 km. Bagażnik w tym aucie jest bardzo pojemny i stanowi jedną z największych zalet tego samochodu. Głównie jest to zasługa wspomnianego wcześniej systemu FlexSpace. Jego minimalna pojemność wynosi 350 litrów ładunku. Po złożeniu foteli otrzymujemy 1410 litrów. Wygląd wnętrza jest typowy dla pojazdów Opla. Cały kokpit pokryty jest szarym, twardym plastikiem, świetnie znoszącym próbę czasu. Może wyposażenie nie należy do bogatych, jednak jest bardzo funkcjonalne. Z systemów wspomagających jazdę mamy tylko system ABS oraz ESP. Przednie szyby oraz lusterka możemy regulować elektrycznie. Natomiast już tylne szyby będziemy musieli konfigurować ręcznie. Znajdziemy tutaj manualną klimatyzację, immobilizer, fabryczne radio MP3 z wejściem na płyty CD oraz gniazdem AUX. Mamy tutaj aż 6 poduszek powietrznych, wielofunkcyjną wspomaganą kierownicę i często przydatny system ISOFIX. Ładnego efektu dodają alufelgi. Manualna 5-biegowa skrzynia biegów oraz halogeny dopełniają niewielkie wyposażenie. Jedną z największych zalet jest bardzo duża ilość miejsca w aucie. Spokojnie zmieszczą się tutaj osoby z wzrostem powyżej 180 cm. Maksymalnie przedni fotel odsuniemy do przodu do tej pozycji. Natomiast maksymalnie do tyłu do tego położenia. Pojemność schowka jest bardzo przeciętna.
Podczas jazdy Meriva wygląda przyzwoicie. Poziom wyciszenia jest na dobrym poziomie. Na postoju poziom głośności wyniósł około 33 dB. Zawieszenie jest sztywne, a fotele są dosyć wygodne. Na plus na pewno zaliczymy sobie dużą ilość miejsca w aucie, ekonomiczny silnik oraz bardzo odporną na rdzeń karoserię. Natomiast wadami może być lekko ograniczona widoczność z pozycji kierowcy z powodu szerokiego słupka B oraz stosunkowo niewielkie wyposażenie. To auto oceniliśmy na 9 punktów w skali do 10. Obecnie ten samochód jest wystawiony na sprzedaż. Cena wywoławcza wynosi 13,5 tysiąca złotych. Jest ona jak najbardziej adekwatna do rocznika, świetnego stanu technicznego, blacharskiego oraz bardzo zadbanego wnętrza. Link do oferty oraz numer kontaktowy do osoby sprzedającej możecie znaleźć w opisie tuż pod filmem. Słowem podsumowania, jest to bardzo rozsądny wybór i jak najbardziej możemy polecić ten egzemplarz. W tym odcinku to byłoby na tyle. Koniecznie zobaczcie nasze poprzednie odcinki i dajcie znać w komentarzach, jakie auta chcecie, abyśmy nagrali. A jeśli chcesz, by Twój samochód ukazał się w kolejnych filmach, to koniecznie się z nami skontaktuj. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Just